Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Şopîner. Em li pêşberî we ne. Girîngtirîn mijarên di rojevê de em ê bara parve bikin û bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Mijarê me îro giraniyê me bidin Kobanê. Navê Kobanê ku êdî ne Eyn el Ereb e. Gereke navê Kobanê bi fermiyet di Sûriyê de were naskirin. Em ê vê mijarê berfirehî hem daxuyanî ji bajarê Hesekê ji aliyê gelên Hesekê ku wê were dayîn derbarî vê mijarê de hem mêvanên ji bajarê Kobanê jî em ê tevlî xwe bikin. Di mijareke din de ku şêniyên taxa Cûdî ya girêdayî bajarê Qamişlo nerazîbûna xwe derbarî komkirina çopê li wê derê diyar kirin. Em derbasî berferên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV em ji yekê dest pê bikin di nava çend roja de ye got xwepêşandan li Rojavayê Kurdistanê herwiha got li Kobanê got têne lidarxistin derbarî mijara navê Kobanê. Got bi salan rejîma Be'es navê Kobanê bi kar netanî weke fermiyet navê Eyn el Ereb bi kar danî. Tevî ku tu kanî ango eyn li Kobanê tune ne, weke bi erebî tê gotin. Lê ji ber ew zihniyeta rejîma Be'es, her wiha şofîniyeta ku Kurdan qebûl nedikir û navê Kurdan qebûl nedikir ji ber wê yekê Eyn el Ereb bi nav dikir. Tevî ku hikûmet niha jî ku em bêjin ev zêdî salekê ye ku rejîma Be'es hate hilweşandin, hikûmeteke Sûrî nû, hikûmeta Şamê ya demkî ku niha ew Sûriyê birêve dibe, ew jî dibêjin Eyn el Ereb, eynî zihniyetê, eynî şofîniyetê, eynî zordestiyê ku li Kurdan dikin. Ji ber vê yekê li Kobanê, li hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan têne lidarxistin ku êdî navê Kobanê nayê guhertin. Navê Kobanê ku bi berxwedaniyê hate naskirin li dinyayê tevahî. Her kes zane ku roja cîhanî ya Kobanê heye. Çima navê navê Kobanê weke roja cîhanî ya navê Kobanê hate diyarkirin? Ji ber Kobanê yekemîn bajar ku dest pê kir dema ku êrîşa DAIŞ'ê şikand û li ber DAIŞ'ê berxwedanî û berevanî kir, ew em bêjin hêzên terorîst ku êdî bi hemû hêzên xwe dewletên ku piştgiriya wê jî dikirin nikaribûn bi Kobanê. Bi salan Kobanê rastî êrîşan hat, rastî kumkujiya hat, rastî ku aliyê balafirên şer ji aliyê dewleta Tirk a dagirker de ku xwest Kobanê gotêke bin kontrola xwe de. Lê ji ber berxwedaniya gelê Kobanê, şervanên azadiyê li Kobanê ku li wê derê qebûl nedikirin navê Kobanê ku were çewsandin. Niha jî ji ber vêna ewqa berxwedanî hate kirin hem bi salan hem di ji destpêka şoreşa 19 Tîrmeyê heta roja îro ku nova navê Kobanê bi navekî muqedes e, navekî pîroz e, êdî çê nabe ev nav bê guhertin. Gelek helwest û pertek ji aliyê gelên Kobanê bi piçûkên xwe, bi mezinên xwe, bi jinên xwe, bi ciwanên xwe dibêjin navê Kobanê navekî pîroz e nayê guhertin. Em navê Eyn el Ereb qebûl nakin. Ev jî mafekî rewa ye ku gelê Kobanê bi vê rengî doza mafê xwe dikin, êdî nayê qebûlkirin ku bi navê Eyn el Ereb were naskirin. Li Rojavayê Kurdistanê li bajarên Qamişlo, Hesekê, Dêrik, Amûdê ku gelek xwepêşandan jî hatin darxistin derbarî vê mijarê de xwepêşandanên girseyî ku tê de her kes tevlî dibû derbarî Kobaniya berxwedêr derbarî navê Kobanê yê pîroz ku êdî gereke navê Kobanê li navê bajarê Kobanê ku were naskirin bi navê ev navê pîroz navê berxwedêr gereke her kes jî di nava vê vê hişmendiyê de be gerek bizanibe ku êdî Kobanê navê Kobanê nayê guhertin. Jixwe gelek aliyan jî xwest ji hikûmeta Şamê ya demkî ku taybetmendiya Kobanê li ber çav bigire li gorî rêkeftina 29 Çileyê jî ku wê demê jî di hundirê tîfaqiyê de jî hate behskirin navê Kobanê navekî muqedes e, navekî pîroz e, taybetmendiyek wê heye, gereke ha ji vê xalê hebin lê ji aliyê fermiyetê de ev dikeve warê binpêkirinan de li dijî bajarekî pîroz weke bajarê Kobanê ku êdî navê wê bo. Bore guhertin û bi navê Eyn el Ereb bê naskirin. Bi çi sedemî, bi çi heqî ku êdî navê Kobanê bê guhertin, ev jî nayê qebûlkirin. Îro ku li bajarê Hesekê, gelên bajarê Hesekê hem xwepêşandan hem li wê derê helwest ku dixwazin ji raya giştî re, ji dinyayê tevahî re gelên Hesekê îro diyar bikin ku Kobanê navê wê nayê guhertin, wê navê Kobanê li ser bimîne, navê ne Eyn el Ereb e, navekî muqedes ku Kobanê ye, dema ku navê Kobanê tê behskirin cîhan tev zanibê Kobanê ku derê ye, Kobanê çi bajarekî berxwedêr e, Kobanê çi navekî pîroz e, ji ber ku çiqasî li ber xwe da, çiqasî ku karîbû navê xwe biparêze weke Kobaniya berxwedêr. Her kes ku bixwaze fêrî berxwedaniyê bibe, êdî gerek e ji Kobanê fêr bibe, ji ber çiqasî li ber xwe da li hember gelek êş û azaran ku di gelek êrîşan de, di komkujiyan de, di dorpêçan de ku derbas bû, lê Kobanê ber xwe da. Vîn û îradeya wê diyar e ji her kesî re. Ber vê yekê niha jî ku gelên Kobanê ev yekî qebûl nakin. Amade ne ku carek din berxwedaniyekê li dar xin û şer bikin da ku navê Kobanê were parastin û bikaribin ku navê Kobanê navekî pîroz bimîne ku navê neyê guhertin. Derbarê vê mijarê de niha zê bi awayekî zindî berê xwe bidim hevkara min Rolyana Ehmed ji bajarê Hesekê li wê derê ji xwe diyar e ku kombûnek heye. Dem baş Rolyana qewet be. Rolyana niha em bêjin xwepêşandan heye, daxuyanî hene, gel derketine derbarî navê Kobanê, navê pîroz ku êdî neyê guhertin û ne bi navê Eyn el Ereb were naskirin. Tu dikare bêhtir atmosfera vê xwepêşandanê hem helwestên gelên Hesekê ji me re diyar bike, kerem bike Rolyana. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Wek tê zanîn ev çend roj e li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê piştî ew biryara ku yanî tê de xuya bû lazim e navê bajarê Kobanê bê guhertin û bi Eyn el Ereb were naskirin ji aliyê hikûmeta demkî a Sûriyê ve. Ji bo vê yekê li tevayî bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybet bajarê Hesekê wek tê dîtin îro li bajarê Hesekê ji aliyê gelek saziyên li bajarê Hesekê wek Kongra Star, Meclisa Gel û her wekî din ve li vê derê kombûyîn çêbûne ji bo berteka xwe her wiha helwesta xwe nîşan bidin ji bo guhertina navê Kobanê. Derbarê vê yekê de yanî wek tê zanîn peyama gel ew e ku Kobanê û her wiha navê Kobanê ji bo wan dîrokek e. Di bin navê Kobanê de bi hezaran şehîd keç û xurtên wan canê xwe dane, şehîd ketine. Ji bo vê yekê yanî gel vê peyamê diyar dike dibêje, Mînaka herî berbiçav yanî piştî peymana navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha hikûmeta demkî a Sûriyê ve em ji mînakên herî ku li Rojavayê Kurdistanê rû daye yanî yek destpêkê gotin navê dibistana bê guhertin. Duyemîn tabloya ku li Koşka Dadê bi herdu zimanan yanî nehat nivîsandin û îro jî li yanî li Kobanê dixwazin navê bajaran biguherîne. Bi taybet bajarê Kobanê yanî bajarê ku bi qehremaniya xwe dîrokê de tê naskirin, bajarê ku çavê DAIŞ'ê şikand, bajarê ku bû sembola berxwedanê her wiha parastina cîhanê ji metirsiya DAIŞ'ê û xeteriya DAIŞ'ê re kir. Îro li vê derê gel bi hemû pêkhateyên xwe her wiha hemû saziyên li bajarê Hesekê li vê derê amade bûne da ku helwesta xwe diyar bikin, peyama xwe diyar bikin. Her wiha diyar bikin ku guhertina bajarê Kobanê ji bo wan yanî gelekî zehmet e û çê nabe yanî. Dibêjin gel vê awayî diyar dike yanî. Dibêjin yanî niha dest pêkê bi guhertina navê Kobanê dest pê dikin wê dûra biçin bajarê dîtir yê Kurda yanî bajarên dîtir yê Rojavayê Kurdistanê. Ji bo vê yekê yanî gel vê awayî peyama xwe diyar dike. Bi taybet li vê derê parêzerek heye endama Yekîtiya Parêzeran wê me bide xuyakirin yanî ev encama guhertina bajarê Kobanê navê bajarê Kobanê ji bo çi pêk tê? Her wiha guhertina navê bajarê Kobanê ne tenê guhertineke normal e ew guhertineke siyasî ye yanî ji hişmendiyekî vê rengî hişmendiyekî yek alî Yekrengî tê li vê derê endama Yekîtiya Parêzeran Gulê Gelme ye. Dema te baş be hêvîdarim tu baş be. Ser çava. Ser çava gelek spas. Hûn wek parêzerên bajarê Hesekê ev guhertina navê bajarê Kobanê hûn bi çi awayî dinirxînin? Zanê hikûmeta demekî destpêkê an dest bi ez bi kurdî gelkî nizanim. Berdewam ke. Dixwaze navê Kobanê biguhere erebî bike Eyn El Ereb û em rexne dikin, em şermezar dikin vê vê pêkhatiyê û yanî dixwaze miletê Kurd tune bike bi vî rengî nasnama bajarê Kobanê bike erebî. Em refid dikin, em şermezar dikin, em ti carî qebûl nakin. Bajarê Kobanê keleha berxwedanê ye, keleha tekoşînê ye yanî em ne em ti carî qebûl nakin û em wek dibêje em tim û daîm em ê serkeftinê ji Kobanê re bixwazin, ji bajarê Kobanê re bixwazin, ji em dibêjin şehîd ji kê namirin ev bajarê şehîda ye. Gelek spas dikim. Belê a rast wek tê dîtin yanî li vê derê gel amade bûye her wiha tevayî saziyên bajarê Hesekê ji Kongra Star bigire her wiha tevayî saziyên wê meclisa gel vê derê amade bûne ji bo daxuyaniyekê bixwînin. Em ê bi hev re guhdarî wê daxuyaniyê bikin. Deng deng deng. Belê bînerên me ji xwe hûn jî niha weke bawayekî zindî hûn dibînin ev xwepêşandan ji aliyê gelên Hesekê xwe kom kirine da ku daxuyaniyekê bidin derbarî bajarê Kobanê ango navê Kobanê ku êdî qebûl nakin ku navê Kobanê were guhertin û bi navê Eyn el Ereb were naskirin. Ji xwe weke hûn jî temaşe dikin ku şêniyên bajarê Hesekê ku niha kom bûne bi jinên xwe, bi ciwanên xwe, bi mêr ku niha kom bûne weke bi ser navê hin yekîtiyên parêzeran ê girêdayî bajarê Hesekê, Meclisa bajarê Hesekê û hin şêniyên ku li wê derê weke hûn dibînin bi awayekî zindî ku kom bûne daxuyaniyê wê Di van kêliyan de bi awayekî zindî wê were dayîn ji bajarê Hesekê. Niha jî ji xwe bawer im rolyana hin hevpeymîn hevpeyman kam biner. Guhertina navê Kobanê hûn bi çawayî dinirxînin? Peyamê we çi ye? Em em dibêjin em êgê ev navê Kobanê xeyîran kirin Eyn Eber em wê ne'let dikin. Îro ji bav û kala di navê dergî me xwedîtî ji emrê me di navê wê Kobanê yê. Çi sebeb wê navê bixeyirîn bike Ên Ereb. Gava navê bikirin Ên Ereb wê Kurd. Dayê em ê bisivirin gel te bila dest bi peyamê bibe gelek. Parastina rûmetê, navê ku rêça dîrokê guhert û rê li ber rêxistina terorîst a herî hovane girt ku tevahî herêmên kontrol bike. Niha ji hêla hin kesên ku dîrok nexwendiye û ne erdîngarî bihîstî ve tê tehdîdkirin û dibe qurbaniya îdeolojiya Be'es a dûrxistinê. Ev îdeolojî di seranserî desthilatdariya xwe de ji bo guhertina demografî, guhertina navan û çanda nakokiyan di navbera komên cûda de dixebite. Navên bajar û gundan guherdin û tora çiya, gelê an jî gêran kenvar kirin û xerab kirin. Ew serdana tarî di dîroka Sûriyeyê de ji bo dabeşkirin, xiyanet û çanda nakokiyan di navbera gelên ku wê hatine veqatandin. Ew bi zêdetirî deh salan bombaran, bombeyên bermîl, koçberî û birçîbûn gihîştî lûtkeyê. Ma bi rastî ewalte ku piştî van hemû êşan û neheqiya wê, ew îdeolojiya kirêtî ji nû ve bike bikar bîne da ku ziraran bidin van koman. Tiştê ku wê rêxistina terorîst a sûcdar ber bi dagirkirina Kobanê ve ber bi navê wê niştecihê wê yê dîrokî bû. Bi armanca ku wê veguhertina deriyeke ji bo belavkirina terorîzm, kuştin û. wêrankirina li herêmên û cîhanê. Dema ku hêzên YPG û YPJ rûbirûya wan bûn û bûn mêrxasê şer kirin da ku ax, rûmet û gelê xwe biparêzin. Nav û dengên bajaran belav bû, kesên xwedî wijdan girtin. Her kes li kêleka wê sekinî qala qehremaniya wan kir û bi awayê xwe re sebitî kirin. Pişterast kirin ku navê wê heta gerdûnê wê hebe dê bimîne û bidome, Kobanê. Ji bo agahdariya wê û bila her kesê ku bixwaze lêkolîn bike vê yekê bike. Kobanî ji destpêka sedsala bîstan ve bi navê hevpar ev rastiyek e ku ne hewceye nîqaşan di. Bila ew dîrokên kesên ku hîn jî bi hêviya komîteyên nû ve girêdane ku dîrokê li gorî kêfa xwe dinivîsînin, lê bigerin. Van komîteyan ne li gorî prensîpên lêkolîna zanistî bû, ne jî wan pîvanên dîrokî yên saxlem pejirandin. Di şûna wê de, ev diyardeyên serwer zordar bûn, rastiya tehdîdê kirin û bûyerên seribûn kirin ev jî komîteya hatin avêtin. Çopxeyên dîrokê ji ber vê yekê lewma negirin. Hewldanên têkbirina sembola kurdî, banga xemgînî û bêhêviyê ye. Ji hêla hin kesên xelat ve ji bo afirandina pevçûneke nû ku em ê hemî hewce ne û ku dê negihêja armanca xwe, em Kurdên Hesekê, li ger Ereb, Suryan, Ermen ku nerîn parve dikin, rêzê li nasnameyên cuda yên hevdu digirin û ji bo parastina wê dixebitin. Ji vir, em dengê xwe bilind dikin û radigihînin. Kobanî dê weke navekî ku li seranserî cîhanê deng vedaye, sembola azadî, berxwedanî û rûmetê bimîne. Rûmet û bêdawî ji bo wan giyanên ku red kirine ji bo tevahî cîhanê tenê çiryayên ronahiyê bûn û şerm ji bo wan kesên ku dixwazin di nava civakên me yên bira de nakokiyê biçînin. Gelên Hesekê û bajarê wê, 11 Tîrmeha 2026 an. بيان إلى الرأي العام كوباني الاسم الذي شغل العالم وأصبح رمزا للحرية والدفاع عن الكرامة الاسم الذي غير مجرى التاريخ وقد منع أعتى تنظيم إرهابي من السيطرة على المنطقة برمتها هو الاسم ذاته الذي أصبح الآن مهددا من بعض الذين لم يقرأوا التاريخ ولا سمعوا بالجغرافيا فيقعون في شرك الفكر البعثي الإقصائي الذي عمل طيلة فترة حكمه على التغيير الديمغرافي وتغيير الأسماء وبث النعرات بين المكونات فسمى المدن والقرى بغير مسمياتها ولم يسلم من شره حتى الجبال والوديان والتلال الأثرية. تلك الحقبة السوداء من تاريخ سوريا كانت مخصصة للفرقة والغدر وزرع الشقاق بين أبنائها، ختمت بعقد ونيف من القصف والبراميل المتفجرة والتهجير والتجويع، فهل يا ترى من الأسلم أن يعاد تدوير ذلك الفكر المقيت للنيل من المكونات بعد كل هذا العذاب والظلم؟ إن ما دفع ذلك التنظيم الإرهابي المجرم لاحتلال كوباني كان اسمها ومن يسكنها عبر التاريخ لكي تصبح بوابة بوابة المنطقة والعالم لنشر الإرهاب والقتل والدمار وحين تصدت له قوات اليبكة واليبجة واستبسلت في الذود عنها أرضا وكرامة وشعبا ذاع صيت المدينة التي أعجب بها أصحاب الضمائر الحية فكان الجميع معها يتحدث عن بطولاتها ويتعاطف معها كل بطريقته ليتخلد هذا الاسم ويبقى ما بقي الكون. للمعلومة وليبحث عنها من يشاء. كوباني كان الاسم الدارج منذ بداية القرن العشرين وهي معلومة لا تحتاج إلى المزيد من النقاش فليبحث عنها الذين ما زالوا يتأملون في لجان جديدة تؤرخ حسب أهوائها. تلك اللجان التي لم تنتهج مبدأ البحث العلمي ولم تعتمد المعايير الصحيحة في التأريخ بل كانت مرتهنة للحاكم الظالم فتمضغ الحقائق وتقلب الوقائع تقلب الوقائع رأسا على عقب. تلك اللجان ذهبت إلى مزابل التاريخ فلا تبحث عنها. إن محاولة المساس برموز الكرد هي دعوة بائسة ويائسة من بعض أصحاب العاهات لخلق فتنة جديدة كلنا بغنى عنها ولن تحقق غاياتها. نحن الكرد في مدينة الحسكة. ومعنا في الرأي ذاته عرب وسريان وأرمن حيث نحترم خصوصيات بعضنا ونعمل على الحفاظ عليها ومن هنا نرفع أصواتنا ونقول كوباني سوف يبقى اسمها عاليا ويبقى الرمز الذي سمع به العالم كله رمزا للحرية والبقاء والسمو. المجد والخلود لتلك الأرواح التي أبت أن تصبح إلا أن تصبح منارات ضياء للعالم بأسره والخزي لمن يريد بعث الشقاق بين المكونات المتآخية. أهالي مدينة الحسكة وبلداتها 11 تموز 2026. Bijî berxwedana Kobanê! Bijî berxwedana Kobanê! Belê Aras wek tê dîtin ev daxuyaniya ku ji aliyê Meclisa Gel a bajarê Kobanê ve hatiye dayîn. Di daxuyaniyê de diyar bû ku navê Kobanê ne tenê navek e lê ew dîrokek e. Her wiha piştgiriya ji bo bajarê Kobanê, piştgiriya ji bo tevayî destkeftiyên gelê Kurd ku nav ewqas salên têkoşînê de hatiye parastin. Bi vê awayî gelê bajarê Hesekê daxuyaniya xwe dan. Her wiha piştgiriya xwe ji bo gelê bajarê Kobanê dan diyarkirin û şermezar kirin ev guhertina navan û her wiha diyar kirin ku ev navên ku tên guhertin bandoreke gelek neyînî tê kirin li ser asta Rojavayê Kurdistanê û her wiha tevayî destkeftiyên gelê Kurd û piştgiriya xwe heya dawiyê dan diyarkirin û her wiha ji bo parastina nasnama ziman û her wiha dîroka bajarên xwe û navên bajarê xwe wê her daîm û her tim amade bin û piştgiriya xwe ragihînin. Belê Rolyana ji xwe diyar e ku çiqasî gelên ku gelên Hesekê tu dikare ew dayikek jî tu dikare helwestê wên bigire? Aras biborîne vê derê dayikek gel min e dixwaze daxuyaniya xwe bide. Belê Aras. Dayê tu baş hêvîdar im tu baş bî. Di daxuyaniyê de me qut kir biborîne tu dikarî berdewam bikî peyamê te wek dayikek çi ye? Belê kerem. Em îro ro em ez Zekiya Mihemed a Hesekê me. Ez anha yanî di fikra wan de navê Kobanê bixeyrîn bi kêfa wan e. Yanî bine ji tarîxa de tiştê tarîxa de hîn em tune bûn navê wê Kobanê ye. Wê çilo navê wê bike ên Ereb. Yanî bi çilo bi em qebûl nakin û em qebûl nakin û em qebûl nakin. Kobanê yî, Kobanê yî, Kobanê yî. Û bijî Kobanê, bijî Kobanê heta em sax bin. Piçek xwîna me hebe Kobanê yî. Belê gelek Kobanê û saeta we xweş be. Saeta te xweş Xwedê te biparêze gelek spas. Belê Aras ev daxuyaniya gelê bajarê Hesekê, dayikên wê û her wiha zarokên wê ne ew e ku navê Kobanê dîrokek e û û guhertina navê Kobanê yanî ne tenê guhertineke normal e lê ew guhertineke li paş siyaset û polîtîkayên înkarkirin û qirkirinê û asîmîlasyonê tê. Belê Rolyana zor spas ji bo te her wiha mêvanên got tevlî te bo helwestên xwe got diyar kirin derbarî Kobanê de jî zor spas Rolyana. Belê bînerên me we jî temaşe kir got daxuyaniya ji aliyê şêniyên bajarê Hesekê derbarî navê Kobanê êdî were bi naveke fermî kese bi navê ere bi eynil ereb bi nav neke. Ev jî nerazîbûna gelên Hesekê bû derbarî vê mijarê de piştgiriya Kobanê û gelê Kobanê û navê Kobanê dikin û dibêjin di dîrokê de navê Kobanê ye, navê ne Eyn el Ereb e û kesê bixwaze go lêkolînê bike wê herdem bibîne ji destpêka dîrokê de ku çawa ev bajar hatiye avakirin navê Kobanê ye. Belê bînerên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de bînerên me taxa Cûdî ya dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo de gelên wê derê nerazîbûna xwe diyar kirin derbarî mijara komkirina çopê li taxê. Dibêjin komkirina çopê li taxa Cûdiyê ku ew nerazî ne, ew vê yekê red dikin gereke zûtirîn dem çareser bibe ji ber wê nexweşiyan bi xwe re bîne. Me jî wek kanala Rojava TV bi taybet bernameya Şopîner me kamîreya xwe me berê wê da taxa Cûdî ya ku dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo de li wê derê. Hevkara min Bêrîvan Qasim berê xwe dayî wê derê got li wê derê bişopîne û binere ku bê çi awayî ye ew mijara çopê û komkirina wê û hem wê çiqasî bandorê li şêniyên taxa Cûdî dikin. Me jî weke kanala Rojava TV me xwest em binerin. Niha bawayekî zindî hevkara min Bêrîvan Qasim tevlî bi dem baş Bêrîvan qewet be. Bêrîvan mijara çopê û komkirina wê di taxa Cûdê de çi mijar e tu bi me re parve bike helwestên şêniyên wê derê jî tu bi me re parve bike kerem bike. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku anha li me temaşe dike. Ji xwe anha ez li taxa Cûdî me ku ev 5-6 sal in êdî çop li vê derê tê komkirin ji aliyê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişlo ve. Rastî ev çopa hanê bi xwe re gelek nexweşî anîn. Ev demeke dirêj e em jî ser daxwaza xelkên taxê hatin vê derê me xwest em dengê wan bigihînin kesên peywendîdar yê ku îro xwe berpirsiyar dibînin ji bo ku êdî em bêjin vê pirsgirêka hanê çareser bikin. Li vê derê ê meslexa goşt û li vê derê jî cihê çopê ye. Êdî anha li vê derê şaredarî vê çopa hanê dişewitîne di encamê de gelek nexweşî derketine. Em bêjin cersûm em bêjin di xwîna miletê vê derê de çêbûye. Rastî jî îro milet zor û zehmetiyekî pir em bêjin mezin dikişîne. Her wiha em bêjin hin ji wan jî nexweşiya penceşêrê ji ber sedema vê çopa hanê rastî ez dixwazim anha bêhtir di dîmen ji wer bidim xuyakirin ku êdî anha em li ber vî cihê çopê ne. Ku milet li vê derê em bêjin îro bi sedan welatî li vê derê jiyan dikin, zehmetiyeke pir mezin dikişînin. Ji xwe anha weke hûn jî li dûmanê dibînin. Ev jî dûman ya vê çopa ku tê şewitandin. Ev dûmana hanê jî bandoreke xwe yî em bêjin pir neyînî li welatiyan dike. Dayikek li gelê min e ku ew jî bi xwe nexweşiya penceşêrê pêr çêbûye. Ya dê kerem bike vê derê. Ya dê bi xwe te got nexweşî bi te çêbûne, te dire welatên derve ji bo ku êdî tu xwe derman bike. Dixwazim tu ji min re bêje hûn zehmetî ni çawa dikişînin, çawa nexweşiya penceşêrê bi te re çêbû? Dê heval ev 5-6 salê vê zibarê tavêj ne vê dê beşî bêhn diket bêhna zibarê ke me digot em neke me çiqa geleh dikir me digot şehredariya wan vê zibarê ji vir rakin mêşê mezin tê nexweşî çê dibe cersûm dikeve nav avê de. Îsa beriya 20 roja şewitandin. Piştî ku şewit ji bêhneya dixan û du em nimeka ji ber razin. Bêhn ser vê elmê hemû gî derdikeve benceşê min çêbûa giha sê defter bêhtirî ji kêm li xwe daye. Wellah elazim ji vê bêhneya vê zibalê û heta niha ez îlaca xwe dikim. Em dihêvîne ku şehredarî vê zibalê ji vir rakin vê meke bê di qe nepiçike vê sivik bê heta heşerat û tûpişk xwe li mala digirin. Ji bêhna vê zibalê niha ji erdê dikolin vê zibalê dixine bin erdê de niha ev erd kolan Zibar xiste bin erdê de. Me ne siba av ba kevê bin erdê de ava bîra. Ê kevê bîra de. Ê nexweşine giran tişt bin şev çêbin. Em bi hêvîne şehredariya şehredariya Qamişê ya bajêr vê zibalê û vê elê ji vir rakin. Yanî sed nexweşî jê çêdibin. Em hêvî û recaya ji we dikin. Em bas heta niha îro 20 av dixin. Wallah em fetisîne. Wallah zarokê me nika heta siba em razin. Nîvê elimê xanê xwe difiroşin ji ber vê bêhnê ji vê dixanê. Nîvê elimê. Yani bi hêvî ne stav rejim ji hele dê û stav rejim ji we te vere. Em dixwazin ku helekî ji vê ji vê. Em jî hêvîdar in ku ev pirsgirêk were çareserkirin. Anha ez dixwazim nerîna welatiyekî jî bigirim. Kerem bike vê derê tu jî yabo. Ez dixwazim peyama te jî werbigirim. Îro ev dûmana hanê bandorekî çawa li vê taxê dike? Ne tenê em behsa vê taxê bikin. Îro ev bêhna hanê li Qamişlo giştî belav bûye. Dê ev bêhna hanê tada li miletkê ê li dora xwe heta bi kîlometra du kîlometr sê kîlometr jî ev dûman tê. Yanî ê rebo bware bê. Gelek jê cersûm bwar çêbûa. Zarok derziyê sîrom eliqandine. Gele yanî bi seda. Û em hêvî dikin ji belediya xwe enû vê mekebê bineqlênê devereke çol bê, kes milet wir de nebê. Heta te'da heywana dikê. Telewis li bîa dikê. Yanî te'da gelekî li milet jî dikê. Yanî ê nexweşî gelek bwar çêbûa, ê seretan bwar çêbûa, ê rebo bwar çêbûa. Yanî gelekî te'da li wa dikê. Yanî ji dêla vê mekebê, vê mekebê bikine ya zibalê ji me bikine hedîqek. Vê mekebê bineqilêne devereke dûr, dûrî milet. Yanî niha tu çê kuja bajarî tê meyzênê goy hedîqe tê de na, tiştê baş danîna. Yanî belediya me çima niza, çima li taxa Cûdî hesran li vê dê mekebeke zibalê çêkiriya û te'de li vî miletî dikê û saeta we xweş. Spas bo te. Aras yekî pêkhateyê Ereb jî li vê derê dixwaze peyama xwe bide şû btihib diqûl. والله احب اقول هذه هذه مي حياه اخر مرحله هذه. كل شيء بالحياة جربوه كل الج... الج... كل الجهات السلطات ما ما غضوا على العالم فظل عليهم هالشيء هذا اخر شيء هذا هذا موت هذا موت اخر شيء يعني وسخ وجيفه وشغاله فوقنا يعني والله هذه جريمه. شو رسالتكم لبلدية قامشلو؟ والله رسالتنا انهم يهتمون بالموضوع وعندنا اطفال وعندنا كذا وينطيهم الف عافيه ولكن هذا ما يجوز هذا كانه ضاربنا طيران كانه احنا وين احنا وينطيك العافيه اختي. يعطيك العافيه. منك. Belê Aras xwe bi vî awayî bû anha jî berpirsê vê projeya hanê yê şaredariya bajarê Qamişlo li gel min e. Ez dixwazim peyama wî jî werbigirim. Em bizanibin bê pirsgirêk çi ye wekî şaredarî wê çawa bikaribin vê pirsgirêka hanê jî çareser bikin. Kerem bike vê derê birêz. Te li xwe te gilî û gazinê milet dîtin. We dît bê îro milet astengî û zehmetî ni çawa dikişîne, nexweşiyê ku îro li vê derê em bêjin ev milet jiyan dike wekî şaredarî hûn çi dikin li vê derê? Evaya ara dibê vir mekebe ewa vir ne mekebû. Evaya cê terhîla yewmî bû mubaşereten. Seyarê vala dikir ê navelet û hawiye mezin direhilandin me mubaşereten ro bi ro yanî. Vê fetra vê dawî ev hikûmeta demkî hat cêk me direhiland dê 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 em jê qut kirine me haştim herênê komkirin çêbû. Berê em birehilîne agir pê ket yanî havîn hat dinya germ e çixba nav hene mewadên yanî vê dikevin agir pê ket. Ana em hundirê wê dikolin. Hundirê wê na mê bikolin û mê vê agirê hanê mîzîbar mê vala kenê mê piştî me valakê bitefin mê birehelînin pêr pêr ew ê bitefe û wê vir lexo bibî yanî nema vê derkê vir nema min vir vala dikin tecemû nema li vir hew. Êdî îro hûn çopê dixin binê erdê de veya bandoreke xwe li xwezayê dike, li erdê dike, ji bona vê amadekarî wê çawa hene? Em ê em ê cî dirajînê yanî agir tê de em nikarin têxin seyara dû birehelînin em ê têxin bin erdê axê valakê ser bitefe em ê birehelînin û me hênek dû têxin yanî em nahêlin li vê derkê em ê birehelînin em li vir nahêlin. Yanî nêzî çend rojan êdî ev proje we bi dawî bibe û gel ji vê astengiyê xilas bibin? Çiro axirî me re ji ber aliyat ne musaid in me re ji ber agir e û dinya germ e yanî nîv saetê dişixule nîv saetê disekin aliyat li badê wa diribin ji germê xirtumê wa difecirin yanî di nav agir de dinya germ e wêna piçikê me xira dinya na me xelas kiribaya. Ê derdora çiqasî hûn ê xelas bikin wek mizgîniyeke em bidin gelê vê de? Niha deh pazor re inşallah me xelas bikin yanî wek mişter got aliyat ne musaid in ji ber germê. İnşallah. İnşallah Xwedê be. Belê Aras xwe bi vî awayî bû weke me peyamê welatiyan girtin. Her wiha berpirsê şaredariyê jî pirsgirêka sereke destnîşan kir. Êdî weke hêviyekê da milet an jî gelê taxa Cûdî ku êdî di nava 20 heta 15 roja de wê ev mijara çopê li vê derê bi dawî bibe wê vê derê bibe wek cihekî normal. Em jî hêvîdar in ku êdî kesên peywendîdar careke din dengê vî miletî binerin û vê pirsgirêka hanê demeke nêz de çareser bikin. Belê Bêrîvan yanî ev helwestên şêniyên taxa Cûdê bû derbarî çopê zor spas ji bo te û ji bo mêvanên ku tevlî te bû her wiha berpirsê paqijiyê gol wê derê hin agahî jî dan ku bêjin ew hêdî hêdî wê rajin çopê ji wê derê me xwest jî di riya Rojava TV re taybet bernameya şopîner vî tiştî zelal bikin zor spas. Belê bînerên me em me xwest di bernameya xwe ya îro de xeleka îro de em giraniyê bidin bajarê Kobanê de weke ku we dît bê çawa gelên Hesekê berî niha jî ku li bajarê Qamişlo jî xwepêşandan çêbûn. Ev giş piştgirî û ji bo gelê Kobanê ne, ji bo şêniyên Kobanê, ji bo bajarê Kobanê, ji bo berxwedaniya Kobanê weke piştgirî. Me jî xwest binasin ku li bajarê Kobanê bi xwe derbarî vêna de niha gel di çi liv û tevgerê de ye derbarî vê mijarê de bi taybet ku bi çi rengî wê karibin kampanya li dijî vê navê ku dibê Eyn el Ereb tê naskirin her wiha ku wê xwepêşandanên wa bi çi rengî bin ez ê niha bi awayekî zindî berê xwe bidim hevkara min Îvana Misto ji bajarê Kobanê tevlî min dibe dem baş Îvana qewet be Îvana gelê Kobanê yanî nerazîbûna xwe diyar kirin şermezar kirin derbarî naskirina Kobanê bi nav Eyn el Ereb. Îro xwepêşandan li bajarê Hesekê bû, doh li Qamişlo bû. Bajar û bajarok hemû piştgiriya Kobanê dikin. Tu dikare behsa vê mijarê di hundirê Kobanê de bi çi awayî ye, helwestên gel, bertekên gel, wê xwepêşandan berdewam bin bi çi rengî, yanî em bêjin agahiyên dawî ji aliyê rêveberiyê de wê yanî hikûmeta Şamê ya demkî re peywendî çêbûnin. Hin agahiya tu me re parve bike kerem bike Îvana. Dema te jî baş be Aras, bi rastî kampanyek dest pê bû li li bajarê Kobanê. Rojnamevan heman demê de çalakvan li bajarê Kobanê dest bi kampanya kirin, Kobanê nasname me ye. Ji xwe Aras navê Kobanê di dîrokî de yanî Kobanê bû. Piştre rejîma Behis navê wê guhêrt û kire Eyn el Ereb. Piştî ku şoreşa 19 Tîrmehê dest pê bû, dîsa navê Kobanê qarma wê Kobanê danîn. Gelê bajarê Kobanê şoreşek dest pê bû, şoreşek ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê, ser asta Rojavayê Kurdistanê şoreşek dest pê bû û navê Kobanê Kobanê hate nivîsandin. Hemî belgeyên Rêveberiya Xweser de piştî rûxandina rejîma Behis, Careke din e ku hikûmeta Sûriyê ya demkî anha li ser em bêjin hikme navê Kobanê dixwazin biguhêrin careke din e navê Kobanê bikine Eyn el Ereb ew yek jî nayê qebûlkirin ne ji halî rojnamevanên Kobanê heman demê de xelkên bajarê Kobanî nerazîbûnek hate diyarkirin ji xwe roja pêncşemê jî meşeke girsayî bajarê Kobanê hate Çêkirin. Meş bi slogana Kes nikane bajarê me biguhêrê, navê bajarê me biguhêrê, nava bajarê me Kobanê ye, Kobanê ti carî nabê Eyn el Ereb, Kobanê ji bo me xeta sor e. Bi rastî bi hezaran şehîdan vê derê xwe feda kir ji bo navê Kobanê. Yanî em zanin bajarê Kobanê bi Kobanê tê naskirin. Heman demê de 2014 û panzan de Kobanê ber xwe da li hemberî çeteyên DAIŞ'ê berxwedanî hate kirin. Wa demê de her kesî Kobanê nas dikir. Yê hane ji bo Kobanê berê xwe sînor qut kirin û berê xwe dane Kobanê û canê xwe feda kirin. Bajarê Kobanê de Avek jî ve nexwaribûn jî xwe feda kirin û şehîd ketin ji bo navê Kobanê. Yanî Kobanê bi Kobanê tê naskirin. Ti carî kes nikane navê Kobanê biguhêre û bike Eyn el Ereb. Yanî xelkên Kobanê jî va yekê gotin û bertekên xwe nîşan dan got kes nikane bajarê me navê bajarê me biguhêre. Kampanya Kobanê nasname ye berdewam e li bajarê Kobanê heta ku navê Kobanê Fermî nav belgeyên hikûmeta Sûriyê de bi Kobanî were qeydkirin ê ev kampanya bisekine. Yanî heta niha de kampanya berdewam e ê wê hertim jî berdewam be heta navê Kobanî di destûrê de Kobanî tê nivîsandin. Ji xwe hemberî wa yekê jî hikûmeta Sûriyê ya demkî qarmek li Pira Qereqozê danîbûn û navê wê kiribûne Eyn el Ereb hemberî em bêjin kampanya rojnamevanên bajarê Kobanê dest pê kiribûn. Heman demê de xelkên bajarê Kobanê jî hemî tevlî va kampanyayê bûn. Li ser mîdya civakî gelek post bi navê Kobanê hatine pêşkêşkirin. Heman demê de zarokên Kobanê heft salî de heta 70 salî yanî tevlî va kampanyayê bûn. Kampanya Kobanê nasnameyê me ye û ti carî kes nikane navê bajarê me biguhêre. Ji xwe ê kampanya berdewam bê heta navê Kobanê di belgeyan de belgeyên hikûmeta Sûriyê ya demkî resmî Kobanê were nivîsandin. Heta wisa nebe xelkên Kobanê kampanya xwe berdewam e wê çalakiyên xwe berdewam bê. Aras wekî tê zanîn jî bajarê Kobanê gelek berxwedanî kir. Di 2014 de li hemberî çeteyên DAIŞ'ê bi navê Kobanê dihate naskirin. Heman demê de rojeke cîhanî bajarê Kobanê de hate veqetandin ew jî bi navê Kobanê ye dihate naskirin ne bi navê Eyn el Ereb. Yanî wê çalakî hertim li bajarê Kobanê berdewam bine heta navê Kobanê li belgeyan de fermî Kobanê tê nivîsandin. Belê Îvana ez dixwazim pirsek min heye rastiyê heger tu ji me re zelal bike. Yanî tu gavên girîng ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî derbarî vê mijarê de em bêjin erênî ji bo bajarê Kobanê hatiye dayîn. Hin em bêjin wêne belav bûne armeyeke hatiye dayîn berî Kobanê ye di hin danîne navê Kobanê tiştekî wisa heye Îvana? Ji xwe Aras li kêlek va yekê Rêveberê Herêma Kobanê Brahîm Mislim daxuyaniyek dabû gotibû ku navê Kobanê em ê cîhetê meniya re rakine ku navê Kobanê Kobanê were nivîsandin û nêv belgeyan. Hikûmeta Sûriyê de Kobanî were nivîsandin. Li kêlek wê jî beriya te derbasî bajarê Kobanî bibî hinda Mefreqê Sirrînê wê derê qarmak hatibû danîn halî hikûmeta Sûriyê ya demkî de tê de nivîsandibûn bajarê Kobanî. Lê va ne wateya ku navê Kobanî cem hikûmeta Sûrî bûye Kobanî. Ji xwe heta yanî navê Kobanî resmî nav belgeyên hikûmetê de nebe Kobanî, xelkên bajarê Kobanî çalakiyên xwe qut nakin, wê çalakiyên wan berdewam bin, wê israra wan jî ew be ku navê Kobanî her tim bibîne Kobanî. Belê. Hevkara min Îvana Misto got bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê tevlîn bû. Agahiyên herî dawî derbarî kampanya ku navê Kobanê gereke were tesbîtkirin û misogerkirin û bi fermiyet li Sûriya nû were bicihkirin. Zor spas Îvana. Belê bînerên me bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ya bernameya Şopîner mijarê me vî rengî bûn. Me mêvanê xwe û nûçegihanê xwe re nîqaş kirin. Zor spas û me temaşe kir. Ta xelekeke din her şad û bextewar bin.